Тани со кыл писпу, огшоры ӧвӧл, со удмурт кылъёсын тодматон проект. Егит мастер Василий Широбоков одӥгез, кин ужа та проект бордын. Писпу йыг-йыг мед сылоз шуыса, пияшлы трос тыршоно луиз. Ӝуждалаез метр но ӝыны. Покчиос но мед быгатозы бергатыны куаръёссэ, нош куаръёссэ бергатыса тодматскыны удмурт кылъёсын. Ну, сразу тунсыко луиз, малы ке шуоно, аслам удмурт кыллы со кыӵе ке но юрттэт луоз, но озьы ик аслым но туж дано, то, что торговый центрын со сылоз. Мынам уже трос калык сое быгатоз кутылыны. По сложности огкадесь-а кылъёс? Ну вот, обыкновенные, ну, сыӵе капчи кылъёс, видишь. Васялэсь ужзэ азьланьтэ егит суредась Евгений Бикузин. Женя писпулэн куаръёсаз кылъёсты гожъялоз. Егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз верамъя, секыт кылъёс гожтэмын уз луэ. Удмурт кылэз тодӥсьтэм адямиос соосты лыдӟыны но вераны мед быгатозы. Нош куаръёсты усьтыса, кыл герӟет пӧрмыны кулэ. Кылсярысь, куазь — шуныт, нош шуныт кыл вӧзын — корка, озьыен, шуныт корка. Оглом писпулэсь куаръёссэ бергатыса, 70 удмурт кылъёсын тодматскыны луоз. Кылъёсты мон гожъяло киын кисточкаен, малы ке шуоно, озьы луоз со кыӵе ке улэпгес кылъёсыз, чем напечатанный или трафаретэн лэсьтэм. Проект чакламын покчиослы но бадӟымъёслы. Шудыса тодматскыны удмурт кылэн, тодматскон улсын дышетыны. Егитъёслэн парламентсы кыл писпуэз мертоз 21-тӥ тулыспалэ анай кыллэн нуналаз Ижкарысь «Столица» нимо вузкарон центрын. Вероника Ваулина, Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.